Hey, akurishafulwa kwa MK Party. Njoba lento wayeyithanda esele kwa ANC eseseyipresident nje silale sisazi ba icabinet ngibani sivuke ekseni sekungasaculwe lo culo. Uyenza net apha kwa MK Party. Hayi bafowethu kuninzi nje ngomrube kuya le nale. Ndandazi noba ngiqale ngapi. Bafowethu asiqale ngikaNomvalo. Nizakhumbula into ba abaninzi koNomvalo nizamazi ngomnye wa members eADO committee ne nizamazi kanjalo. uNomvalo uyi SG yeMK Party. Hey engena naye engena nje zabe ngiqonda ba madoda sinenze nje into ezenzekayo abantu. Uthe engena nje bafowethu akubanga kudala kwavela into bayiseke yatholwa kuthiwa above 30 million sekunayo case eseyivule against yena ekubonakala ngathi ne fraud. Hey hayi bafowethu ndaba nayo into ethi hayibo efika nokufika ingabe ngumkuba eseka ufunde nini naseke kwazi nini ukuba imali idliwa nini njani phi above 30 million. Hayi bafowethu akubanga kudala ezinamhlanje ndive into ba because bendizibuza ba ibe le press briefing izothetha malunga nento nokwenza naye ngoba kuye kwavakala into ba kwa intambo ezi ziyasuswa pha kuya kasenawo ama powers ncama ama signing powers even umcimbi onokwenza nemali ususiwe ku. Hayi bafowethu ndaba nayo into ethi okanye ithina into so andiyazi noba ndithi kungenzeka into ba usulelwe ngamafutha enyama kangawadlanga okanye ithini because into yakhe akange ithetheke kancane namhlanje ingathi usindile. Hayi siphume kuyo sizoza. A few days ago man, I can't even say more than a month. It hasn't been a month. Sikazeva into ba apha kunento kwakuthiwa i-presidential task team ne bikade khona presidential task team leyo kwathiwa hayi iyadisbandwa izawureplacewa i-strategic presidential team into engathi njalo. Hayi ngathi ngokuvele kudisbandwa yona i-strategic presidential team lena kubuyelwa kuleya presidential task team. Hayi sisamangele kusenjalo bafowethu kuthiwa uDuduzane unyana lo ka former president Jacob Zuma uqobo uDuduzane wabantwana kuthiwa uzaba yi-first deputy president we-MK Party. Hayi ndithe ndisiva abanye abantu bemangale bethi ndathi ayanimangale mina because andiqali ukuyiva into efana nale ngamagaba bemosi kwezindawo esihamba kuzo uhlala uweve nje mahemi umuntu ezifana nezi but at the same time ndike ndadibana nayo kwezi podcast ezi apho uMary Party engumuntu ngathi uyayihalela into yoba uDuduzane abe ngudeputy president wazitsho ke ireasons zakhe izathu zakhe ngoko. Hayibo ndike ndayiva even uJabulani Khumalo kwaku the very same podcast wayekuyo enhleke Mary Party esitsho esithi hayi uDuduzane ngathi yi-deputy president except the fact yoba nje akwenziwa formally kusalindelwe nje ama formalities. uKhumalo nithetha ngaye apho uJabulani ngulo onombango ongathi uclaima into ba uyi-founder ye-MKP ngapha kuthiwa hayi ayikho njalo lonto nangokuba sezabhekisa necourt ininzi nje into yakhona ubiya uzala nkomoni bafethu asiyazi but ke ujudge Hlophe ne ujudge John Hlophe mina kumbafethu seyayosoloke ngujudge ndiyazithandela napha kuye kususwe yena kwafakwa uDuduzane lona so u-second deputy president ke nguThoni Yengeni usesekhona yena usasindile. Hayi ke ngaphezulu omnye umuntu osukile enye bekenethuba sheme kwesisikhundla uNathi Inhleko beke ngu-national chairperson we-MK Party bamsusile. Yabona if there's anything nje mina endingayithandisisi incam nge-MK Party yile nto kungathi nje ayina direction incam izistructure zayo khona namhlanje kuba ngaba kusasa kube ngabaya kusasa kube ngaba kusasa kube ngabaya yiyo nje into nje uthi xa uyijongile ukubona ba kwekwe but nje as for le ekaDuduzane yona hayi bafowethu nakangimangaze maybe it's because bendi aware indoba into efana naleyo ikhona. Bafowethu bakhona abantu abaninzi abana bendisulela okanye bendiyamanisa neMK Party fana lapha kuma comments xa bebuza babuza ke andikaze ndize kule platform nandithi MKP member. Abanye bandiyamanisa neAction SA andikaze ndithi ndiyi-Action SA member. Abanye futhi baze bandiyamanise nane-VF Plus andikaze ndike ndathi ngelinye ilanga ndincoma i-ATM babese besithi oh hayi vele kade siyibona bafowethu because ndifuna into yoba nimamela into endiyithethayo ningayimanyeliswa yinto yoba nicinga into yoba ndi-affiliated neyiphi political party. I choose not to disclose that. So whoever thinks that I am part of a certain political party for now please take it back. Andikaze ndidisclose any of that because ndifuna into yoba nindimamele ningandimameliswa kuba nicingele into yoba hayi uthetha kanje because usondelene ne-political party ethile.
Ndiyamthanda bafowethu uVuyo we-ATM, but xa ndithetha ngaye ayitsho into yoba ndiyi-part of i-ATM. Ndinabo abantu endibathandayo kwi-MK Party. Xa ndithetha ngabo ezinoshongo amadoda, hayi babafethu ndike ndincome nje mna ooxolani be-Action SA, even oonasiphi basetshwane, ayitsho loo nto into yoba ndiyimemba ye-Action SA. The reason why I don't or I choose not to disclose that, it is because andifuni into yoba nivaleke ingqondo nibe nigcinene nento efana naleyo. But ngamanye wamalanga nizayazi into yoba at least yeyiphi okanye zeziphi i-political parties that I'm not fully anti. Zikhona ke phofu endizaziyo nje uba ezi zitreshe ngeke ndizivotele, noba ndingaselo bunjani ndivuswe ndilele kuthiwe ndifake u-ex wam, hayi angeke bafowethu. Ndithetha nge-ANC, ndithetha nge-DA, ndithetha nge-EFF, hayi bafowethu ndixoleleni. Angeke nje, hayi ezezinye ngahlalihlale nje ndimane ndithetha ngale ndithethe ngale ndithethe ngale ndithethe ngale ndithethe ndithethe ngaleya. So yeah, so that's just about it bafowethu. And I'll touch on anything that happens in South Africa, about any political party for that matter. So yeah. And there's only one political party that I would never hesitate to disclose. If General Nhlanhla Mkhwanazi was to wake up one day opening a political party, I'll be one of the first people to come out and say, I belong to that political party. The President hereby also relieves Dr. John Hlophe of his responsibility as First Deputy President of the Umkhonto Sizwe Party. This is done with immediate effect. However, colleagues, Dr. he will lead the Umkhonto Sizwe Caucus consisting of 58 members. President Zuma extends his sincere gratitude to Dr. Hlophe for his leadership, his dedication, and contribution to the growth of MK Party and its organization. The President confirms, of course, that President Hlophe will remain the party leader in the National Assembly. The President hereby also relieves Ms. Nomsa Dlamini, our DSG, of her responsibility immediate effect. President Zuma wishes to thank Ms. Nomsa Dlamini for her service and contribution to the MK Party. The President wishes Madlamini, also known as Comrade Sali, well in her future endeavors. National Chairperson of Umkhonto Sizwe Party. This is done with immediate effect. The President hereby appoints Mr. Duduzane Zuma as the first Deputy President of Umkhonto Sizwe Party.